Manipur ke Chief Minister na public platform amada Thoubal Amadi Imphal Haina Khaidoktuna politics ke Akhuba Mityeng na yengba Manba Wapham kaya phongdokhiba adu Laibak Thibani Haina Thoubal Apunba Lup tal ke Publicity Secretary S Amarjit na phongdorakli Lup asina sinduna Thoubal Achoba Community Hall da pangthokpa paumi singa unaba amada Wapham ase phongdokleduna mahakna hai Thoubal Hairok amadi wangjing palaga ngang kiba Wapham sing ado lamdam asigi mapi mapa ama oina haifam thoktaba Wapham ne thawung ase hauze miyamna hauriba ihau asidagi nathainaba hotnarakpa lalong amani haina lawdaba ngamloi kakwada chathakiba miyamgi ihau amada kakwa police station da fazen kiba miyoi kuntra taruk adugi manungda Thoubal district tagi miyoi kharakhal yaurami haibagi damak asigumba maral ama sizinba asidi maram chaba watle Numit adugi irang adu yamna laina control tauba yarambani adubu police na thoshil haitabadagi irang adu chauthoraki mafam aduda pulliba maira paibi sing adusu Thoubal khaktadagi natte irang aduda rapid action force RF ke personal sing na mafam marang khangdana care gas samsung mobom kapsil lakpadagi Laibak Thibani thodok adu thokibane adubu Thoubal Hairok amadi wangjing ke miyoi sing na irang adu thokhan bani haina Chief Minister na atamna na maral sirakliba aside khwaidagi Laibak Thibani miyamda lana uhanba yaba mawongda phongdokhiba Wapham sing adugi matangda athuba matamda sengdokpirau haina mahakna makatana phongdokhi kumadu irang hori batuda holokliba club ki mara paibi gi akhoi civil society organization myam du Thoubal khakta de haigalaga tawbus nate mafam aduda khomjalluba kana du hongnaruba tawdana tholokuna magi oiba ihul de yauna rakhiba ngakani aduga mafam aduda pamda thodok thokhiba dusu khogi kawa police ki makhoi gi thoksil thorang heyogdaba amadi RAF ki yamna mathong huktaba adugumba mob control tawba haitaba dagi makhoi tear gas amadi mob bomb na chingba ka kapsinduna yamna Laibak Thibani thodok adu thokibani makha tarakpada adu asukluraba tanja asida akhoi honorable CM and brain na akhoi thokliba irang asi Thoubal Hairok wangjingi praja singda taisinduna akhoi irang asi mahang leithokna bohonarakpa yamna Laibak Thibani mahang haikhu Wapham sing adu akhoi namdam asigi praja singda atuba matamda singdorakadam haina phongmi